Pamiarsa, pesenan dodol majeng pedagang dodol ring Desa Penglatan Buleleng sayan nincap. Dodol sane kaadol nenten wantah saking wewidangan Kota Singaraja Buleleng kemanten, saha wenten saking sajebag Bali. Nyanggra rahina jagat Galungan miwah Kuningan, dasan pedagang dodol ring Desa Penglatan Buleleng ngamolihang dahat akeh pesanan dodol. Silih tunggilnyane Ketut Somerika, daweg sasih sane lintang pesanan dodolipun dahat ngagenang. Ipun kasarengin karyawan ngaryanang dodol kantos langkungan 3 ton antuk nagingin agengnyane pesanan dodol saking krama. Nabdabin parindikan punika, makatah pangusaha dodol ngwewehin pamikarya miwah galah makarya dodolipun. Agengnyane pesanan dodol nenten wantah saking wewidangan Singaraja kemanten, nanging taler wenten saking sajebag Bali. Ri kawentenan pangarga lakaran sane sayan nincap, malarapan pangarga dodol Desa Penglatan Buleleng sane kadol akilo makatah 30 tali kantos pesasur tali rupiah akilo. Dengan tiang bisa nodol ya kira-kira 3 ton ya, 300, 3 ton. Itu dibawa ke mana aja, Bu? Seluruh Bali lah. Bali. Yang penting kan dioleh-oleh Bali, dijoger. Tapi sejauh ini udah persiapan sudah berapa lama, Bu? Udah sebelum gini, sebelum Tumpek. Tumpek. Tumpek Pengateg. Itu dijual berapa per kilonya, Bu? Kalau per kilonya, kalau di agen lah, 30.000 1 kilo. Oh. Tapi sejauh ini, Bu, ikan Galungan sendiri, masyarakat yang datang ke sini banyak nggak, Bu? Banyak lah, banyak sekali, Pak niki. Wih, ribuan orang lah. Desa Penglatan Buleleng sampun kasub pinaka desa pangaryan dodol. Punika mawinan rikalaning nyanggra rahinan jagat Galungan sakadi mangkin, samian natah sajeroning jero soang-soang krama ngaryanang dodol. Komang Yuda, Bali TV.